Oke, ami-nia prezensa iha ne'e, ami-nia ekipa husi primeira ekipa, ema bolu ekipa avansadu, ne'ebé maka mai atu prepara arku, arku ne'ebé reprezenta kultura munisípiu Viqueque. Ne'ebé arku ne'e hanesan símbolu husi identidade husi munisípiu Viqueque nian. Ne'ebé aban ami iha ne'e kuaze, aban não, bainrua. Iha ne'e ita bele dehan katak iha reprezentante husi postu lima nian. Ne'ebé mak mai hamutuk totál ema iha 150 pessoas, mai ho traje ninian rasik. Ne'ebé reprezenta kada postu. Ne'ebé maka marka prezensa fatin ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan nu'udar timoroan, nu'udar mós Viqueque nia oan. Orgullu boot, tanba depois de ita ukun rasik an, iha vizita Sua Santidade nian, ne'ebé bele mós marka istória ida ba Timor, i depois de ukun rasik an. Ne'ebé ita orgullu tebes, nu'udar sarani, i mós ao mesmo tempo nu'udar sidadaun ida. Ita iha munisípiu Viqueque, ita-nia prezensa, ita tanba ita iha difikuldades barak, liuliu ligadu ba estradas, no mós be transporte ne'ebé ita iha. Entaun, prontu, ita mai ho totál ema ne'ebé maka bele dehan katak kuaze sarani hotu-hotu hakarak mai. Maibé balu iha kondisaun katuas, balu ferik, balu hanesan bele dehan katak kondisaun saúde la permite. Entaun ita mai hamutuk totál iha 6500 pessoas liu. Ya, ne'ebé totál ne'e ita bele, iha hari H ne'e bele akontese iha 7000 pessoas ne'ebé mak. Ha'u-nia mensajen maka ne'e, governu kria kondisaun ona para sarani hotu-hotu, liuliu peregrinu sira. Tanba ita dehan katak ita mai halo asaun peregrinasaun ida ne'ebé atu hasoru ita-nia Sua Santidade, ne'ebé maka iha tempu badak mai iha vizita iha Timor, ne'ebé husu ba ita sarani Viqueque para atu fó partisipasaun másimu ba iha vizita ida-ne'e. Nune'e ita bele dehan katak fatin ne'ebé governu kria ona, ne'e prepara ba ita peregrinus husi Viqueque, iha área Hera, iha bele dehan katak iha ne'ebá kondisaun, bele dehan katak kondisaun ida di'ak, iha ami mós dezde horisehik, ohin, ami marka hela prezensa ne'ebá para atu akompaña prosesu preparasaun ba ita-nia peregrinus husi Viqueque. Ne'ebé ita espera dehan katak ita mai ne'e labele imajina dehan katak ita atu bá hela otél, labele mai imajina dehan ita atu bá narsere, maibé ita mai asaun halo peregrinasaun hodi prepara ba simu ita-nia Sua Santidade iha Tasi Tolu. Ne'ebé espera dehan katak ita hotu nia partisipasaun másimu ne'e, ita mai ho esperansa ida katak sei lori mudansa ruma ba ita-nia moris, no mós nu'udar ema sarani, hatudu katak ita 98% katóliku. Obrigadu.